Pemirsa, KTT G20 katureksain pinaka galah ri sajeroning nangiang paga ekonomi Indonesia. Menparekraf Sandiaga Uno negesang, parekraf inucap kaaptiang sida mawasana becik majeng panglimbakang pariwisata, utamanyane antuk ngwangun pariwisata Bali sane kukuh nglantur pamekas ring sektor parekraf Bali. Menparekraf Sandiaga Uno maosang KTT G20 puniki kaanggen galah nangiang baga ekonomi, tur maning nyihnayang rasa bangga bangsa Indonesia. Indonesia nenten wantah madue pakantenan alam sane luih, sumber daya alam, budaya ramah tamah, nanging taler ritatkala mimpin ring skala global taler patut kaselehin becik. Sandiaga ngwedarang silih tunggil kahanan sane nyihnayang wesanan becik ring sajeroning parikrama edan KTT G20 ring Bali tanggal 15 miwah 16 November, inggih punika kauningin tingkat okupansi Hotel Nusa Dua nincap kantos 70 persen. Katarkayang pamargi inucap mamargi salami warsa 2022. Ngenenin tingkat okupansi hotel ring Bali kantun ageng, utamannyane ritatkala ngranjing masan libur Natal Tahun Baru. Sane kaandelang wantah pangrauh wisatawan Nusantara saha wisatawan mancanegara sane kauningin sampun sayan nincap, katahnyane mungguh ring 24 talian diri rahina. Lianan punika, Sandiaga taler narkayang indik wesanan ring baga ekonomi pamargi KTT G20 majeng perekonomian nasional mungguh ring langkungan 500 juta dolar Amerika Serikat utawi 7,4 triliun rupiah, saha sida nyiagayang pakaryan majeng langkungan 30 talian diri pamikarya. Punika mawinan dane taler ngaturang parama suksma majeng baga-baga sane mapaiketan sane sampun ngwantu saha nyuksesang pamargi KTT G20 ring Bali. Yudi Karnaidi miwah